तुम्ही जे म्हणता ते थोडंसं सत्य असेल, पण शरीर म्हणून शरीराच्या पेक्षा वेगळं काही माझ्यामध्ये आणखी आहे की नाही? हे आहे असे शरीर मन, मला बुद्धी आहे, आता मी आपल्याकडे बुद्धीने बोलतोय, ते वेगळं आहे, त्याचा त्याचा काही संबंध हे नाही. सोडून द्या. काय ज्ञान तुम्हाला कळते ते कशामुळे तिथं काय आहे? जाग झोप आणि आपण असण्याची जाणीव काय येतच आहे. त्याच्यापुढे तुम्हाला कुठे जाणीव काय होती? जाग झोप होती, तहानभूक होती, ते तुम्हाला मी कळत असेल. बाकीच्या विचार आणि विकार स्वप्नात तर तुम्हाला माहिती होते काय कसं काय आहे. त्याच्यामुळे आपण असण्याची जाणीव आहे आणि जाणीव आहे आणि त्यानंतर मग जाग आणि झोप आहे. जाग झोपेने तुम्हाला अनुभव नव्हता पाया नसताना. मग पाया असताना जाग झोप आहे, त्याच्यानंतर भूक आहे, तहान आहे आणि त्याची सोय झाल्यानंतर बाकी सगळं अनेकांच्या भार आहे, संपतच नाही एवढं आहे. मुख्यतः जाग झोप आणि जाणीव हे काय निर्माण झालेलं आहे की नाही त्याच्यामुळे याचा तुम्हाला काय अनुभव आहे? कायच अनुभव नसता. वगैरे गप्पा मारले घेऊ नका. तुमच्या निवडा असताच राहायचे. काय तुमचा पाय कुठे अटकलेला आहे? काय टाकून जाता येत नाही. तो एक पाय आहे की दोन पाय आहे? अनेक पाय असतो. पण काय टाकून झटकरून जाता येत नाही. काय पाय अटकलेला आहे की नाही? Maharaj says I have both experience, but I see that at the same time there are so many propensities in me, the propensities of food, the propensities of senses, the propensities of attachment, the propensities of thinking, the propensities of something, call it meditation, call it something, sort of when we hear Maharaj, sort of intellectualized music, something which is not intellect, but it comes, a music that comes out of the intellect. And we say, like, how can I ignore that? I can't ignore the kaya I know, which is there all the time. So many things are happening at the same time, and I know that everything has come out of the food. But what is before me is not food, it's just like a flower. The flower is not the seed. ते म्हणतात की सगळं तुम्ही म्हणतात ते सगळं खरं आहे, परंतु पुढे जे सगळं फूल उमललेलं आहे ते म्हणजे काही बी नव्हे. ते म्हणजे काही बी नव्हे. इतकं सुंदर फूल दिसतंय डोळ्यात माझ्या बुद्धीत इतक्या असंख्य चांगल्या चांगल्या गोष्टी मला कळतायत, दिसतायत, त्या मी काही नाकारू शकत पण नाही. तुमचा तिथं मुक्काम कशामुळे आहे एवढे बघावं. बाकीच्या गोष्टी सोडा, मग त्याच्या ठिकाणी जाऊन करा. तुमचा कायम मुक्काम कुठे आहे? कशाने आहे? कायम मुक्काम सोडला तर तुम्ही पुढे जाणार आहात ना. पण कायम मुक्काम कसा निर्माण झाला ही उपस्थिती काय आहे? बोला बोला ना जरा. या लोकांना कळायला त्या लोकांना यांचा पॉईंट तुम्हाला कळला? त्या लोकांना काय थोडं कळलं पाहिजे. From the fact that you have got all these beautiful propensities, but what is it that attracts you to the body? यांना सांगा तुम्ही, त्यांच्याकडे तोड नको करू. ते ज्ञानी आहे, हे अज्ञानी म्हणून नाही आहेत इथे आहेत. ते कशा करतात? त्यांची आमची झडची झडली पाहिजे म्हणून येत आहे. He says there are wonderful propensities that you have heard. All the propensities that he enumerated just now that he has and is experiencing. So Maharaj is asking him, what is it that has these propensities and what is attracting that beingness into the body? बरोबर सांगितलं. कुठला इतिहास सांगा काय? आता रचित आहे का? Integrated self, total self. Like when we hear the music, there are notes. Each note, if you take note separately, then it has a life and it has its quality. So many notes at the same time. When what we call in Indian classical music, a rag is created, then the shakti, the power, the effect of the raga, of that particular melody, is totally different from what that one note has. So everything has come out of the one note. From one note, the other note has come, the other notes have come. So how can I ignore that integrated self?
ज्या सर्व शक्ती त्यांच्या मध्ये ज्या सामावलेल्या आहेत त्या एखाद्या रागामध्ये निरनिराळे स्वर जमून जे एक सुंदर संगीत किंवा राग निर्माण होतो तो म्हणजे त्यांचा आत्मा किंवा त्यांचं व्यक्तिमत्व आहे. तेव्हा ते सगळं एकत्र मिळून जो परिणाम आहे त्या व्यक्तिमत्वाला मी कसं जाणणार. एक मी मगापासून म्हणतो आहे काय तसं काय आहे, काय तसं काय आहे की त्याच्यामध्ये आतमध्ये स्वप्न कीर्तनने दृष्टांत झाला म्हणून भक्ताला दृष्टांत वगैरे होतात. असा जो कायचाच अनुभव येतोय, कायच्या बाहेर अनुभव नाही येत आहे. बाहेरचे सगळे अनुभव कायच येत आहे. बाहेरचे जेवढे अनुभव ऐकलेले पुरा पौराणिक अमुक कायमध्ये येत आहे. कायमध्ये काय आहे. He says, what is it in the body which is getting the experiences that are all outside the body? What is that principle which is the background, the substratum for all these outside experiences? You must find that out. बोला साहेब, कुठल्या गोष्टी आहेत वगैरे काय सगळे अनुभव येतोय. स्वप्न जे काही म्हणतो ते स्वप्न म्हणजे आपण त्याची जागृती आहे जागा. आणि त्या आपण या जागेमध्ये पंचभूते त्रिगुण प्रजा सर्व काही भरलेलं आहे. क्षणिक का असे ना पण जसं बाहेर आहे तसं आतही आहे. आणि त्यात ते बीज आपणाला जाग आली हे आपण आपल्या ठिकाणी स्वप्न म्हणजे जाणवते आपणाची आपण त्याच्या स्वप्न म्हणजे जाणवते आपणाची आपण अशा स्वप्नातून ते निर्माण झालंय. निष्क्रिय काय केलेलं नाही, वाहिल्याने काही केलेलं नाही. While you are enjoying the stages of sleep and awakenness, the moment you are awakened, you seem to know the whole world, all the five elements and everything, all this show, which is a passing show and which is in a change of flux the whole time. That is thrown like a picture on yourself, swapana, that is your beingness. स्वप्न जणू जाणवते आहे आपणाचे आपण, जाणवते आहे आपणाचे आपण आपण आहे स्वप्न. त्या स्वप्नाच्या पुढची त्या स्वप्नशक्तीचा अनुभव. स्वप्न म्हणजे काय, तिसरं त्याला स्वप्न म्हणतात तुम्ही. पण इकडे स्वप्न नसेल तर कोणाला दिसेल. Swapana is knowing, experiencing that you are, that you know yourself, is that one which also sees the dream and which also experiences the awakened state. Sabri Sahib, स्वप्न तिथे जागे झाले. त्या स्वप्नामध्ये दृष्टाचा त्या जगाचा जन्म झाला आणि त्या जगामध्ये आणखी आपल्याला शरीर आणखी वावरतो ते स्वप्न. त्या जगामध्ये सुद्धा स्वप्नात आणखी एक काया आणि ते त्याच्यामध्ये बरे वाईट भोगते प्रसंग भोगते. काय आहे that beingness on which all this has appeared, and also the body, that body also has appeared in that big show of the cosmos or the universe. And what is that which through the body is experiencing all this manifestation? काय लागतं तुमच्या शाळेत नाही भाषेत बरोबर लागणार आहे की नाही. पण गंमत बघा पण एवढं जे जाणवते आपणाची आपण त्याच्यामध्ये विराळ जगाचा जन्म आणि त्या विराळ जगाच्या जन्मामध्ये आणखी आपल्याला आणखी काय आणखी आपण इकडे पाहते आपण आणि त्या विराळ जगामध्ये कायारूपी आणखी एक आपण. शाळेत शोध लागतील की नाही येते मला वाटते लागले पाहिजे. कल्पना करा, सांगा तुमची कल्पना करा. लागणार की नाही.
त्याच्यामुळे भाषा केले ते कसं सांगणार ते काय म्हणतात ते काय म्हणजे साधारण तुमची कल्पना शाळेला जो लागेल की नाही एवढं त्याची नको कल्पना. सायन्स टेक्स बहुतेक एक गोष्ट पुसून टाकते. हे पण गोष्ट पुढील नकाला सायन्स काय पुसलं पाहिजे सायन्सनी. सायन्सने मुळात काय पुसलं पाहिजे गोष्ट पुसून टाकायला. बातमी पुसली पाहिजे की नको हे पुसून टाकायला काय आणलंय आपण बातमी पुसली पाहिजे की नको काय दुसरं करत असं माहिती आपण बातमी पुसल्यानंतर काय काय सायन्स आमची काय करील. सायन्स आहे का. Maharaj asked him, what does the science, what view does the science take in this? He says the science will not think it will erase the knowledge of self, that is the knower. So he asked him what after when the science erases the knowledge that I am, it will have nothing but the substance outside manifestation that has to be investigated. But his own self he has to erase, the scientist has to erase before he takes into consideration the outside world. Now, when the science will erase this, the quality of the knowledge, if you may use that word, will entirely change. The erase the present meaning of I amness. That is all that science will. हे विज्ञान असं करेल की मी आहे हे सध्याचं जे ज्ञान आहे तेच फक्त पुसून टाकील आणि तेवढ्यावरच बाकीचं जे आहे त्याच्यावर मात्र शोध करील. कोण करी विज्ञान आहोत त्याच्याबद्दल विज्ञान नाव दिलेलं नाही विज्ञान आहे म्हणून. पण त्याच्याकडे व्यक्तित्व आणि व्यक्तित्व आहे काय नाव दिलं आहे तू. त्याच्याकडे व्यक्तित्व आणि व्यक्तित्व आहे काय. नुसतं व्यक्तित्व चालत नाही व्यक्तित्व पण पाहिजे. At the moment there is no Vyaktitva, they are through an illusion thinking that I am a separate self, I have a personality. I have no personality apart from the universe. Whatever I have, whatever personality I have, which looks or which I say I have, or others say, it is only they are saying it is a part of the universe. I don't have a separate personality. If the universe is not there, I am not. ते म्हणतात की जे मी म्हणतो मी आहे म्हणून हे जे व्यक्तिमत्व आहे ते खरं नाहीये, ते माया आहे आणि व्यक्त जे आहे त्याचाच तो भाग आहे. जर व्यक्ती नसेल तर व्यक्तही नाहीये. काय काय म्हणते व्यक्त नसेल तर व्यक्ती नाही. पण ते व्यक्त असणारे व्यापक आहे त्याच्याजवळ पोल पण नाही. त्याच्या पोल पण नाही. मग पोल पण नाही म्हणजे त्याला कळते ना म्हणजे काही नाही. त्याच्यात आम्ही जर पोल पण येईल तर त्याला कळते कोणाचा अनुभव येईल. त्याला कळते कोणाचा अनुभव नाही. कारण पोल पण मी काय म्हणतो पोल पण म्हणजे ज्ञान. This consciousness which is all pervading does not have the childhood in it. Maharaj says childhood means the individual personal self in which he knows that I am. The individual who knows that I am is the only one which can act, which can know his beingness. The whole consciousness, the all-pervading consciousness does not have this feeling of limited beingness. व्यापकामध्ये व्यापक व्यक्त आणि व्यापक याच्या मध्ये ज्ञान म्हणून अज्ञान, अज्ञान म्हणून ज्ञान उद्भवते. ज्ञान म्हणजे जातीने अज्ञान.
See, in this all, हे काय आहे? अग्नी आहे. आहे नाही म्हटलं ना, अग्नी आहे ना. हे ज्ञान ना, ज्ञानाग्नी ना, तसा हा पण ज्ञानाग्नी, हा पण ज्ञानाग्नी आहे. पण खरं आहे का? नित्य मेला का? this all pervading consciousness has no ignorance, no knowledge. But ignorance takes birth and also knowledge takes birth in this consciousness. ज्याने मगाची माया येते का वाचली, ही माया होय पण आहे आणि होय अजून नाही पण माया. आता तुम्हाला जो थोडा तुम्ही ते होईल पण नाही पण ही माया. When he puts on the flame, he says that if you say it is, it is. If he puts it out, it is not. So also the flame of knowledge is and also is not. बरोबर बरोबर बोला. तुमचा तुला म्हणे म्हणून बोला. सतत बोलणार आहे ना. शब्दाचा अर्थ आहे आणि अर्थाचा अनर्थ आहे. म्हणजे असं काही नाहीये. अनर्थ म्हणजे त्याच्यात अर्थ काही नाहीये. ते शब्दाचा अर्थ आहे. We asked him to tell him till such time that your words are stopped. Because he says there is meaning in the words. And there is nothing in the meaning also. The meaning itself is meaningless. If that is so, how should we listen to this? जर असं आपण म्हणतो अर्थाला अर्थाचा अनर्थच आहे तर आम्ही कसं ऐकावं आपलं? आम्ही तुमचं आहे का? तुमच्याकडून ऐकू नका. पण तुमच्याजवळ तुमच्या सर्व तुम्हाला किती आहे ते बघा. तुमच्या सर्व तुमच्याजवळ हक्काने सत्याने किती आहे? तुमचं आहे का? He says if the words are meaningless, he asked Maharaj, why should we listen to you? How shall we listen to you? So Maharaj says, don't listen to me, you listen to yourself and find out how much you are in your own company. तुमच्या समोर आम्ही पाहुणे आहोत. पण तुमच्याजवळ तुम्ही काही पाहुणे नाही. We are your guests. आम्ही उडे होणार. पण तुमच्या समोर तुम्ही पाहुणे तुम्ही स्वतः आहात. घर मालक. He says, we are our guests. But you are your own owners, householders, staying in your that body. So listen to yourself. So you always run away from myself. So you always run away from it and you do not know how to be with our own self. It is so ugly. आम्हाला स्वतः जवळ राहता येत नाही कारण ते अत्यंत आमचं जो आहे तो सुरूच आहे, ते चांगलं नाही. म्हणून आम्ही काय याच्यातून पाय घाल करता येतो. याच्यात अटकलेला पाय घाल करता येतो. हृदयामध्ये पाय अटकलेला आहे. but you are caught up in that. Can you take out your foot out of yourself? Even if you call yourself ugly and do not like the company of your own self, can you decide to take your foot out of it and leave it? ऊंची ऊंची चीजें है. चाय वाली हमको अंदर देगा. प्रत्येक मला तो झाड ठेवलं
किती झाडं खाल्ले, त्या झाडामध्ये ते लाकडं अंपटंप किती खाल्ली मी. ती जर बीज रुजली तर मोठी झाडं आणि खंडोबाची त्याला फळो, पण ती मुळाचं ते बीज मी खाऊन टाकलो. झाडं होणं राहिलं, सगळं राहिलं. आणि खास ज्याने खाऊन टाकलं ते त्या खाल्लेल्या आपण त्याच्या रसातून जन्म झालेला. खाल्लेले ती बीज आहे, पौष्टिक कशा करता खातो, पुष्टी करतो. आता ही पुष्टी करतो खातो तो गुण, पण हा गुण त्या बीजाच्या रसातला आहे. मग त्याला अन्न म्हणा, औषध म्हणा, काय काय म्हणा, त्याच्या रसात कायम भगवान विशाल प्रकाश आहे. आम्ही आम्हाला काहीच नाही समजू, पण आमच्या प्रकाशाने सगळं दिसतंय आम्हाला. आहे दिसतो तो प्रकाश मोठा आहे, पण आमच्या एवढा स्वच्छ नाही आहे. आम्हाला कळत अंधक आहे, तेवढा स्वच्छ नाही. ते स्वच्छ नाही म्हणणारा तो प्रकाश समोर दिसतो आहे, तो स्वच्छ नाही म्हणणारा आत्मप्रकाश आहे. आणि तो खाद्य अन्नाचा सहवासात असो, त्याचा सहवासी कोण आणि त्याचा सहवास आहे. कोण खरं आणि कोण खोटं, आप साहेब कहा गेले. अन्नाचा रस आटला तर आप साहेब कुठे गेले. अन्नाचा रस निर्माण नाही झाला, आप साहेब पुन्हा प्रवृत्त कसे घेणार. कुठे काही उतरते, काय उतरते, तो असल्याची बातमी, कोणही असल्याची बातमी उतरते, दुसरं काय उतरते. पण त्याच्यावर जाम झोप, ताण भूक हे सगळं त्याच्यातून आत. आणि ताण आणि भूक वाढली तर त्याच्यातून कोट्यावधी विकार निर्माण होतात. एकच आणि अन्न पाणी नाही मिळाल्याचं भूकेला संतोष जसा जसा होईल बस त्याच्या कोट्यावधी विकार बाहेर पडतात की नाही, अगोदर विचार, तर मग क्रिया वागणं. आपण आपल्या पुढे कुठपर्यंत करायचं, आपण आपली जपासाला कुठपर्यंत करायची. आपण आपल्याला जपू कसं जपायचं आणि किती जपायचं ते समाजावर राहत आहे का. माझ्याला धंद्याची गोडी नाही हे कळल्यानंतर आता ते पुन्हा केव्हाही अन्न माहिती नाही. आता ते अन्न नाही आमच्या जवळ आम्हाला असू शकेल काय, अन्नच मिळत नाही. आपला जवळ आपल्याला असू शकणार का. काय साहेब बरोबर आहे काय बोलू. तेच बरोबर असं काय आहे ते काय आहे. अनेक जगाचा हा सर्व विचार तुमचं काय चाललंय ते गायक काय आहे त्याच्यामुळेच आहे ना. मी जशी आता बीज हजारो झाडं खाऊन टाकलं त्याचं अन्य त्यांच्या हाताला मिळालं आमच्या जगात त्यांनी खाऊन टाकलंय. आमच्या जगात त्यांनी खाऊन टाकले. यामध्ये मग विचार करा तुम्ही पकडा त्याच्या दोषी फाडून टाका स्वतः गोष्टी पकडायचं कायम पकडा शाश्वत नका कापून टाका. अगदी आपल्याला कायम जशी मिळत नसेल करायचं काय उगा त्रास.
मी तुला इंग्रजी सांगायला The seed that is sown, small sown, so many big flowers and fruits and the trunk, everything has come out. I eat all that and I eat the seed. And that seed is for my strength and contentment and satisfaction. When I become myself, I understand that beingness is with me. I want several things to satisfy myself. So many passions, so many desires, dreams come on this body which knows I am. And that I amness has taken hold of this five elemental body. After this, you must find out what is that principle which is the substratum of all this knowledge and what is sustaining itself on the body that is its food. Out. Namaste now. Out. What is त्याला खूप true? जागा नाही होत मच्छरचा झाला जन्माचा झाला Birth is also a name, a term. Death also is a term. Out of these two, which is the true one? Tell the form of that. And what is the form of that? काय सांगितलं नावाने काय सिद्ध केले The term death, what has it proved? मृत्यू या नावाने काय जन्म नावाने काय केलं आणखी काय झालं The term death has proved that the term birth is just false or illusory. The term death has proved that the term birth is illusory. त्या नावाने जन्म नावामुळे होणारा क्लेश नष्ट नाही का केला The pain which has come along with birth has not death destroyed it. पटतं का तुम्हाला हा हो अच्छा देव भेटला म्हणाल की नाही पण आम्ही जन्म अनुभव घेऊ आला हे लागू मृत्यू म्हणून कोणी नव्हतं कोणी नव्हतं When the death has come, it only means that the experience called birth is extinguished. काय बोला त्याच्याबद्दल When we hear Maharaj, an idea comes into the mind. And death is a wonderful thing. It can come soon. And it can be forever. It is something wonderful. आपण महाराजांना भेटलं म्हणजे असं वाटतं की मरण हे फारच सुंदर आहे आणि जितक्या लवकर येईल तितकं बरं आणि नेहमीच ते मरणच असावं म्हणजे निर्गुण निरंजन परब्रह्म चिद्घन परब्रह्म चिद्घन When that death is forever, it means that immutable Parabrahma, eternal, immutable Parabrahma. When the death becomes final, Accepting, listening to Maharaj, is there any other tablet to invite death? invite death. आपले शब्द उपदेश ऐकण्याशिवाय
कोणती आणखी दुसरी गोळी आहे का की ज्यामुळे हे होईल शक्य हे मृत्यू नाहीसा होईल? होईल हे दृश्य तुम्ही नव्हे नक्की करा. हे आकाश दृश्य तुम्ही नव्हे निश्चित करा. होते. If you decide finally that you are not this body, the death will be final. Death will die. बॉडी होय हा तुमच्याकडे आहे म्हणून सुखदुःखाचा अनुभव येतोय. बॉडी होय हा तुमच्याकडे अनुभव नव्हता. सुख कशाला दुःख कशाला म्हणतात? जाणीव तुम्ही जाग कशाला म्हणतात? तुम्ही जाणीव कधी हे वर्ज करा. ह्याची डिग्रीवर सोडा वापरा पण याची डिग्रीवर ठेवू नका. If you subtract the body completely, there will be no pleasure and no pain. And therefore try just to live without this consciousness of body and mind. तर तुम्ही असणार त्या सहवास तुम्ही भोगता तो भोगू शकाल का? If you do not have the body, can you enjoy this beingness? If the food is finished, food of your beingness is finished, can you enjoy this body? No? Should everything is strong. Will the body be alive? And if the body is not alive, will the consciousness be there? बरोबर. काय म्हणाल ते काय म्हणाल जग आहे असं हिशेबात धरू. जग आहे आता जग आहे त्या जगामध्ये आपले पूर्वज म्हणून ज्याच्यापासून आपण निर्माण झालो कोणी एक पूर्वज म्हणून होतो त्याच्यापासून आपण निर्माण झालो. ते आता पूर्वज म्हणून कुठे वस्ती राहिले कशातून निर्माण होते? गवत नाना तऱ्हेच्या वनस्पती याच्यात ते पूर्वज आहे. पूर्वज आहे आणि ते नंतर अनेक प्रकारच्या तृणाच्या जाण्यामध्ये गहू आणि तांदूळ त्या तृणात आपण निर्माण होते. याच्यामध्ये आमचे पूर्वज आहे. दुसरे म्हणजे आमचे पूर्वज त्याच्यात आहे. आमचे पूर्वज आहेत. मग वनस्पती रस फळे फुले याच्यामध्ये आमचा पूर्वज आहे. त्याच्यामध्ये आमचा मूळ पुरुष त्याच्यामध्ये आहे. त्याच्यातून हळूहळू त्याला आकार घेऊन नाना प्रकारचे 84 लक्ष जीव घेऊन म्हणजे त्याला आलेला आकार पूर्व रजाला. रज म्हणजे किंचित चिन्मय जर असे. रज म्हणजे काय किती किंचित जर असे ते त्याच्यामध्ये आहे. त्याच्यामध्ये आहे सगळं भरलेलं आहे. त्याला हरी म्हटलं तर सगळं मध्ये ह्याच्यामध्ये वाढ चालूच होतं. त्याच्यामध्ये पूर्व रज आहे. वनस्पती आहे झाडापत्ती आहे सगळ्यामध्ये आहे. मग 84 पक्ष दोन्ही अमुक सरपट उडणाऱ्या पासून अमुक जमतो त्याच्यामध्ये ते आहे. त्याच्यामध्ये वाचस्पती झालेलं आहे. त्यामध्ये वाचस्पती नाही तेच आहे. आमचे पूर्वज आमचे मायबाप त्याच्यामध्ये पण हे वाचस्पती नाही. अमुक अमुक योनीमध्ये फक्त वाचस्पती झाली आणि याच्यामध्ये मात्र बृहस्पती आहे. मनुष्य आकृतीमध्ये तेच रज. आपण आहे ते दर्शविते ज्ञान. जग आहे असे दर्शविते ज्ञान. धर्म कर्म मृत्यू दर्शविते ज्ञान. आमचे पूर्वज आहे. आदि पुरुष आदि नारायण आदि लक्ष्मी आदि माता सगळं भगवान भगवती तेच आहे. ते भगवानची भगवती भगवंताची पावर
भगवती जी आहे पार्वती माता भगवंताची पावर आहे. भगवंतीचा आश्रय आहे फक्त. त्या पावरचा आश्रय भगवान आणि पावर म्हणून आहे ती भगवती आहे. हे आमचे पूर्वज आहे. त्या पूर्वजाचे अनुवाद सगळे तुम्ही आणू. या पूर्वजाचा तो आहे असणार होता त्याचा अनुवाद तुम्ही आणू सांगा. तुम्ही सांगा. We are born from our ancestors, and our food body is born, even of our ancestors, born from this. Because vegetables, eating all this, we have acquired our bodies. Our food is the body. Even before that, even this has a seed in that consciousness. And that consciousness, through various 84 million births, have come to the human body. And it is atomic. It is not absolutely big or anything. It can be reduced to an atom. And that thing is the source of all this, including all the life. Now, when we are here and we are born as a human being, the peculiarity and particular quality of the human being is this, that he or she understands, has got that knowledge of his own beingness as well as the manifested world. But gradually, when they could take out voice, you see, like animals, for example, they become Vachaspati. But in this human body, he is not only a Vachaspati, he is a Bruhaspati, meaning that he is the Lord of the knowledge also. Self as well as the outside manifestation, cosmos. एकूण एक शब्दाचा जाणता, एकूण एक शब्दातून अर्थ जाणता तो ब्रह्म म्हणजे शब्द मानव काय येतच आहे तो सहित मानव काय म्हणजे असलेले ज्ञान त्याच्यापेक्षा ईश्वराकडे आणखी खोलपणा काही नाही. त्याला ज्याच्यामुळे त्याला आपण त्याची बातमी पण मानव माया निर्माण जेव्हा झाली आहे तेव्हा त्या ईश्वराला वा ब्रह्माला आपण असल्याचे लक्षात आलेले आहे. It is only in the human body that Ishvara has known that he is. Till such time that the human body is not created, he did not even know what he is or what he is not. Today we know this matter only because whenever Maharaj speaks something through the filtering aid of my conditioning, I understand it in an entirely different way. Now, whatever he has said today, I have understood in an entirely different way, which I don't want to really and truly describe here. Whereby you see you people differ with me, you people feel that I am laughing something through my head and all these things, so I rather prefer to be quiet. Purva, Raja, you see, Purva means forefathers. The same word, when it is split, it is Purva, is सुवर्ण रजाबद्दल म्हणतात सुवर्ण रजा and Raja means a small particle, like that. Now, Purva means before. You see, it is, now Purva means forefathers, and your forefathers, they are also in value. That means what he wants to say, the attribute I am, the attribute whatever is in you, consciousness which is in you, it entirely depends on food. It has depended in the past also. So, and it has come from that small atomic explosion in you I am. From where it has come, that also is very small.
that food we sense also is very small. Now that has exploded into this. Whatever way you want to understand, you understand. That's all. But this is a very beautiful thing, whatever he has said today, and I have understood in a very correct way for myself. That's all. I can only say about myself. I cannot say about anybody else. Attention is on that. He reduces everything to that attributes I am, how it comes. It depends entirely on the food value. Now when that consciousness comes to you in the pinprick, all activity in the world is through that consciousness only, and you are carried away with the action. But how this has come, this depends entirely on that food value. So he said some time back, whether you want to understand it correctly, understand it, or throw it away. Once you understand the significance of it, if you want to understand it, understand it. If you don't want to, throw it away. Tear it into pieces. So you come back to the source, this I, from where does it come? It entirely depends on the food value. Food sense is your consciousness. And food is grass, is not permanent, is impermanent. So he wants to say that consciousness which appears on you is time bound, it has no permanence at all. It depends entirely on the food. It is associated with the food, so to say, in your body. Find out that, that's all. Once you understand that, then you are not going to give too much importance to this consciousness to protect it. Why should I bother about it? When it is not permanent, it is not going to be permanent with whatever I do. So why bother about it? The consciousness which appears on me, through which I do all those things, is temporary, absolutely temporary, dependent on the food, which is the gross stage. तुम्हाला फोन करता येणार नाही. हृदयामध्ये अटकलेले आहे. असं हृदयात म्हणजे आहे तरी काय काय म्हणजे तेवढंच बघा. त्याचं दर्शन बघा किती मोठं. काय मध्ये आहे काय कळलं मग तुम्हाला बंधन नाही. मानवाच्या कायमध्ये सर्व काही सर्व मानवाच्या कायमध्येच आहे. त्या सत्वराच्या हृदयामध्ये सत्व म्हणायच्या देहाच्या रसाला आणि त्याच्यामध्ये असलेला त्या चौकटीमध्ये व्यक्तीचा कण कसा व्यक्तीचा कण कसा त्या सत्वाचा बनलेला आवाज आहे तो. आणि तो तीच प्रकाराने वागतोय सत्वराजा आणि तम वास्तविक म्हणजे काही नाही. तो खरा नाही आणि खोटा नाही. सत्य ना मिथ्या पण आहे अगदी ह्याच्याच सत्य ना मिथ्या पण आहे. तुमच्या काळामध्ये काय आहे तेवढंच ओळखा बस. तुमच्या कर्माचा पुरावा सगळं काही ज्ञान होते. जाणीवेने सगळं काही ज्ञान सोय जाणीवेचं ज्ञान जाणणारा एखादाच असेल. जाणीवेचं ज्ञान जाणणारा एखादाच असेल. जाणीवेने सगळं जाणतो. आणि जाणीव हाच प्रकार आहे. 16th August 1979, talk continued. तो नंतर झोपी गेल्यावर रात्री उठले तर दरवाज्यात एक बाई म्हणे उभी ते टाळी करते. तिने मला सांगितलं तुम्ही म्हणे ज्ञानेश्वराकडनं आदर सत्कार करून घेतला तर माझ्याकडनं सुद्धा आदर सत्कार करून घ्या. तर हे आपले हे म्हणाले ज्ञानेश्वरा त्यांनी प्रार्थना केली मला आता म्हणा इतकं माझं पतन कशाला. त्या बाहेर सांगितलं ज्याने तुला पाठवलंय तर त्यांना सांग का माझा सगळा आदर सत्कार झालाय ज्ञानेश्वरांनी केलाय आणखी मला काही गरज नाही. ती बाई तिथे अंतर्गत पावली असे महाराजांनी एक बुक लागली होती चौऱ्याहत्तर अशी माहिती सांगितलं ऐकलं नाही. तर आता काय करावं काय नाही मग म्हणजे निर्जन आता तर कुठे त्याला धूळ दिसला असे बघतायत चौऱ्याहत्तर कुठे धूळ दिसला काहीतरी हटमेंट आहेत.
तर गेले हटमेसला तिकडे गेले हातावर घेऊन काय खाल्लं आणि पुन्हा आपली 74 आले पुन्हा म्हणतात तर काय नाही म्हणे घर नाही काय नाही पोट भरलं आणि भारतामध्ये भक्ती फार महत्व हो महाराष्ट्र उद्योग धर्माला हो याच्यामुळे भारतामध्ये भक्ती त्वरित राहते सुचल होती ते धर्मने हो उडी मारली आपण वाचलंय उडी मला सांगितली तरी खिचडी बनवून बोलतो You know, I have life of a great sage. You see. So that sage, you know, he had no money. He was a married person. Earlier, he was belonged to a rich family. But in this process of spiritual thirst, you see, he lost all. His wife wanted to go for pilgrimage. So he took his wife. He had no money. And then he went to Banaras. So at Banaras now, somebody should receive him and take him, you see. But somebody came there. I think some instructions were there to that person. So he took him to a Dharamshala काय म्हणतो आपण caravan sarai, you see. He took this sage and his family to caravan sarai. So he settled there. This sage used to be always ill. So he was not moving about in the temple. While his wife used to go in the morning and return at about 12 o'clock. And then she used to cook and give to her husband. The husband had some bile trouble. So he was not in a position to move. As a matter of fact, having gone to the pilgrimage, he should have visited the temple. So he would simply go into meditation. That was the process. On the first floor of that building, there was another great, he was not a sage, but he was a well versed in Vedas. A Pandit was there with his wife. He was a very renowned person in Banaras. So he was following certain ritual. That means as a matter of devotion to Lord Vishwanath. Vishwanath is the deity of that place. And these people had no food or anything. But they had no money also. So in the dream you see that Vishwanath appeared in the dream of that Pandit. I told him, since you have completed that ritual now, and to propitiate me, now you do one thing. I am staying down floor there. So tomorrow you bring all your food, etc. to me. I will be there. So next day, this Pandit with his wife went there, knocked at the door, and they brought all food served in plates. So this sage asked, what is this? He said, you are Vishwanath yourself. Because in the dream you had appeared as Vishwanath and told me that I am staying downstairs. So you bring all your food there to me. So I have brought this. Came back and here Pune there is Alandi, the place of Jnaneshwar. Exactly similar thing happened. There also, one person was reading that Jnaneshwari for over a month. And having completed that book reading, he has to feed some Brahmins, something like that. So prior to that, again there was a dream. And Jnaneshwar told him, see, tomorrow morning I will be coming from certain distance. So keep hot water ready for me, so that I should have a good bath. And then you feed me. So next day morning, this fellow waited on the road, who is coming? And this sage came, you see. So he told that sage, you are like Jnaneshwar, and in the dream I am guided by Jnaneshwar that I should give bath to you and feed you, etc. Please take him there, give him a good bath, he will sleep. In the life of Maharaj also, when he was also wandering about, you see, for about 6 months he has left this place and he was wandering at various places. So one day what happened, he had gone to a place which was not, there was no habitation at all nearby, and he was feeling hungry. It was about 12 o'clock and the road was there, and he came near a crossroad. He could see no houses, but he just took a round and suddenly he saw some smoke coming from somewhere in the distance. Then he thought there must be some habitation there, so let me go and beg for certain food. So he goes there. He sees some houses, 2-3 houses. He goes, collects some food on the hand and eats. And again comes back. He sees nothing,
Whereas earlier he had seen the houses, he had seen the fencing also. He remembers that he crossed the fencing. When he comes on the road, there is nothing. He was full. So Maharaj said, in the process of the spiritual search, you do encounter such things so that your progress is maintained. That's Vishal Maharaj, right? In the Damaji, there was a Muslim king in Bijapur, that side. At that time, he had a Brahmin collector. So that Brahmin collector, because there was famine, he distributed all the stored food of the government freely to the masses. So this king hauled him up in the court and he put him in the jail. He said, some thousands rupees worth of food you have just distributed free, and who is responsible for this? So he was sent to jail. So after a couple of days, what happened? One low-class man with a loin cloth, a stick, and a bag full of money comes there, and he addresses the king. You see, I have put that Damaji, his name, that collector's name was Damaji, he was a Brahmin. You have put him in the jail, but here is the money. You count all the money and see that it is whatever that 1,000 rupees is, and then release him. So he counted all the money, the king, and then he released him. And this low-caste man was nobody else but this Vitoba. Vitoba, you know? कारली मठ बरोबर छान सांगितले आहे त्याचं महत्व काय असतं इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट इन हठ योगा आणखी थोडं आपण सांगू शकाल का त्याच्यात आपण योगा द्यायचं म्हणजे काय सांगतो ही डझंट डील विथ योगा माझ्या प्रत्येकाबरोबर बसण्याचे बोलतो It deals directly with direct stuff. योगा त्याच्याने कर्माचरणाने काय करतो ते मी सांगतो I don't deal with any physical disciplines, nor yogas, and whatever acquisitions one gets out of that. मी तुला ओळखतो तुम्हाला ओळखत नाही ते ओळखते समजून What I am trying to expound is this: you are me only. You are me, I am you. I know that you are me only, but you don't know that I am also you. So that introduction, that acquaintance, I am trying to give you. तेवढं पाहिजे त्याच्यात मी बोलतो बाकी येऊन घ्या करतो I only give that talk which will introduce you to yourself. जवळ याल भावाच्या बोलतो त्याने ते चुकून I don't discuss any other mind except this. To deliver you unto you. इंग्लिश त्याचं लक्ष कशाचा गुन्हा आहे पण पदार्थ आहे की जीवनच आहे ह्याच ज्ञान झालं समाधी उत्साह म्हणून म्हणतो जाग आणि झोप जाग आणि झोप या अवस्थेचा जन्म झाला आहे तुझा जन्म झाला जाग आणि झोपे जन्म आहे त्याच्या मोठ्या जगाचा अनुभव आहे जाग झोप नसताना कसं येतात शेवट बघतो आता जाग आणि झोप असेपर्यंत तुझा व्यवहार नाही पण जाग आणि झोप त्यात तुला नव्हती तुझ्याकडे याचा निवाडा झाला पाहिजे काय हवा घालणे काय तुझ्या धर्माने बरं वाटलं ज्ञान नव्हे हे ते ज्ञान नव्हे हे समाधानाची सिद्धी मिळाली You see, by doing this physical yogasanas, etc., he has satisfaction. But that satisfaction is not knowledge, not initial knowledge. He derives certain satisfaction out of this physical yogasanas ते exercise. त्यांना गोष्ट सांगा बाबा Okay.
people go into meditation, descend down into grosser state from meditation. You follow? So you find out what is that principle that rises into meditation and comes down from meditation. What is that? Number one. And secondly, are you really born, or these phases are born? The waking state and deep sleep. These are the phases are there. Who is born? Are you really born, or these phases are born? Waking state, deep. Waking state, deep. These stages are born. He says, in this, try to find out how you were prior to the appearance of these two phases, waking state and deep sleep. What you were prior to the appearance of this, prior to the birth of this phase. Only here you have to concentrate. समाधि भंगन पाहू मुली योगी बतू नाना उच्चार घेतला आहे तरी पण कोण आपल्या जगतीने पुन्हा पुन्हा जन्म घ्यायचा. हो हो आता कमी येते त्याच्यामुळे गाणं गाणारे हो वर्षात आयुष्याच्या दीर्घ वर्षांनी वर्षात वेळ राहते. हवाच्या उपचार हवेचे बघतो लोकांना माहिती. जनावरांच्या उपचार जनावरांना बघतो असे शक्तिमान होते पण ते ज्ञान शेती आहे अमुक एक गणपती माझ्या फेकली आलं अमुक अमुक गोष्टी घडतात पण ते ज्ञान हे माझ्याकडचं ज्ञान अगदीच वेगळं आहे. म्हणून मला जे याला छेडत होतो पण तिथं त्याचा टिकलं. He said in the yogic process, you see, in the yogic process, people acquire lot of powers. You see, in the earlier times, they used to stay in hermitage in the forest. And after acquiring those powers, they would evaporate themselves into air. And they used to enjoy the movement like air. Sometimes they would take the form of animals, enjoy the animal life. That capacity they had. But those are only miracles. And it did have an end, you see. But it is not the ultimate, eternal. So he says this eternity, this attainment, or to be the absolute, few people get it instantly, instantly quickly. Other people get involved in this power of miracle. And they go on reveling in that only. They will have one bird, again another bird, like that. They are busy only in miracles, but not the ultimate. With him, but he was not able to position himself there. Again and again and again, he has not solved. एक प्रश्न पुन्हा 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 विचारते त्याला आपण उत्तर दिलेलं नाही. I want to leave him until this. He won't leave my obviously. हा प्रश्न सुटेपर्यंत मी आपल्याला सोडणार What is that question? मी आहे मला काय तू आई केला नाही मी आहे मला बोलतोय तू आई केली You know you are. I don't know you are. You know you are. He knows. Who knows you are? He knows I am. आपल्याला पण माहिती आहे मी आहे. मला आलाच मला आलाच म्हणजे म्हणून तो आहे आणि मला तो माहितीच नाही लक्षात सुद्धा नाही. If you come right in front of me directly, then only I will know you are. Come in. If you don't come directly in front of me, I won't know. हे आहे माझ्या लक्षात तू आहे माझ्या लक्षात कसं आहे. He said, in the first instance, I don't know I am. I don't remember. माझ्या लक्षात नाही. काय आपण असल्याचं आहे. हा आपण असल्याचं लक्षात नाही. आपण असल्याचे आपल्या लक्षात It is not in my attention that I am.
आम्ही आठवण देतो. आम्ही आठवण देतो आपल्याला. आठवण देतात मग आता आठवणी बोलता आहे तू पण आहे मी पण आहे. In the process of that reminding I am. आठवणार गुण धर्म काय म्हणजे कशाच आहे एवढं बघा. Find out this memory business. आपण त्याची आठवण कशाचा गुण आहे. Who is concerned with memory? Who is concerned with memory? Find out. एवढं तुला समजलं की जन्म घडून उलटं पडलो. Once you understand, recognize this, you are transcend birth and death. You are beyond it. पण ते मूळ काय ते आता त्याच्यात हवे कधी बाकी मुख्य Guidance will be given, you see, to stabilize in beingness. But that uprooted beingness will not be given to you. Here it is. That is transcending the beingness. That part is not indicated. मान्य हो गया सो भोगलेलं नाही. हाँ. भगवती राव नसो आमच्याने मान नाही करणार. आणि मी ते काय नाही केलं असं ना करून आता त्याच्या जन्मेंट कृष्णमूर्ती जन्मेंट त्याचा त्याने अभ्यास केला जन्म आणि नंतर माझ्या जन्मेंट ऐकले कधी होतात. कुठे रमण महर्षी जन्माला माणूस म्हणून काय स्वाद घेतला. This is Raman Maharshi. See? Raman Maharshi never tasted what life is, what bodily life is. You are like a renunciate. Similarly, Krishnamurti also. Maharaj said, I had my full life to the brim. I enjoyed my life. I have children, grandchildren. Maurice Friedman went to Raman Maharshi. He went to Krishnamurti. He jotted down whatever they were talking. For years he was in their association. He got their judgment. Judgment from दोघांची जन्म Krishnamurti. त्यांनी आत्मसात केलेले. He had आम्हा fully लोकांचे understood. जन्म आत्मसात केलेले. मुसलमान धर्माचे जन्म आत्मसात केलेले. तो पुढे माझ्याकडे आला त्याने केलेले. This Maurice Friedman had fully imbibed the principle or the philosophy as enunciated by Krishnamurti, also by Raman Maharshi. Similarly, Lamas, Tibetan philosophy also he understood very well. Finally, he came here. And then, having understood the philosophy or the judgment from Maharaj, he started jotting it down, and that's why he made those books, edited those books. आमच्याकडून एक रुपया सुद्धा नाही घेतला ते पुस्तक छापवलं. आमच्याला कोणी पैशाचे म्हणत नाही दिले. त्यांनी स्वतः करावले. Those two books are entirely his creation. He spent the money for it, publishing, printing, etc. He managed all the shit. He didn't tax us at all. Finances. आता तिसरी आवृत्ती झाली आहे आता. आता वरती तो होईल. मला काय नव्हतं काय त्या लोकांनी केवढे सण भोगले आयुष्यभर. मानव देहाचा काही उपयोग म्हणून केला नाही. मानवाची रामकृष्ण परमात्मा काय मानव देहाचा काहीतरी काय स्वाद घेतला का. पण शरीराने एवढा त्रास लागला. घेऊन मध्ये होते ते आतून ते निर्माण होते तेच भोगणार नाही करणार. बरे ते कोणाच्या स्वाधीनचं नाही. आपण साकार होण्यात एवढं काय स्वाधीन आहे. तरी पण योगी ती विद्या सुद्धा शिकतात. जनावर होतात, माकडा होतात, माणसं होतात आणि शंकराचार्य राजा होतो. एक मोठा विषय होता तुला गिधाड बायको ठेवली होती. बायको म्हणते की गिधाड
म्हणजे त्या लोकांना हवे ते आकार घेता येतात हे सत्संग चालू. बरं ते ज्ञान मिळेल. आता आज आपण गुरु रमण म्हणतो त्याची गोष्टी दोघेला ठेवली माझी घेऊन मी शेतकरी होतो व्यापारी होतो सगळं काय धंदे केलेले शेती स्वतः केलेली अहो जाऊ त्यांची योग्यता केवढी तर पण त्याचं वांगवाचे माझं लोक इकडे येतात असं म्हणतो नाही का It is not a miracle that so many people are having visited Raman Maharshi and Krishnamurti, they visit here, this place. To meet whom? To meet me, who has dabbled in all sorts of things. I was a farmer, I was a merchant, I had a shop, I had a family, I have grandchildren. To such a person, they come to listen to his philosophy. What about the state of Krishnamurti and the state of Raman Maharshi? They never enjoyed the physical life at all. But having listened to their philosophy, people later on come here. Why? It is a miracle. मग त्याने निर्णय उपनिषद आणि भगवद्गीता अमर होतील बघा भगवद्गीता उपनिषदच आहे आणि त्याने निर्णय उपनिषद ते अमर होतील कोणी त्याला अर्थ लावू शकत नाही तिच्याला कोणी ज्याला आणू शकणार असं ते परिचय राहते वचन बघा हो मी तेच म्हणते प्रश्न कोण करतो ना उत्तर कोणाला कोण देतो असा विचार करा He says the book I am that is as eternal as our scriptures, Bhagavad Gita and Upanishad. You must think who is asking the question and who is answering. आणि तो ग्रंथ फारेनच्या लोकांचा गुरु होईल तो ग्रंथ फारेन लोकांचा गुरु होईल एवढं सामर्थ्य आहे त्याच्यात माझ्याकडे इकडे काय That book will be the guru of all the foreigners who are aspirants to this path. I have nothing, he said. आता ते योगी पुन्हा गुरु कशा वाचत होता समाजाला गुरुची ना त्याची कुठली हो हो तरी पण गुरुची गरज You see about that English yogi I told you about, I told Maharaj that he was in search of a guru. When his Kundalini was awakened, why did he again need a guru, he is asking. त्याच्यामध्ये काय जळते काय पेटते आणि त्याचा प्रकाश आहे कुंडली म्हणलं तरी काय जन्मकुंडातून निर्माण झालेलं तेज जन्मकुंडातून निर्माण झालेले तेज कुंडली त्याला ते चिची नाव आहे We give such a high name that Kundalini, etc. After all, what is Kundalini? Kundalini, it is not that flame which is coming out of that furnace. I amness, is it not that flame? What else is Kundalini? Kundalini is that furnace. And that I amness is that flame. जन्मकुंडामध्ये तो निर्माण झाला ज्याच्यातून जन्म संज्ञाने आकार लावला तेच कुंड म्हणजे त्याच्यातून प्रकाशावरती कुंड म्हणजे आरती There is a causal body which is said to be born, you see. Out of that, that I amness is there which has created everything. तुमची विक्रम बातमी पाहिजे असेल तर ती आपल्या बोलली तुमची स्वतःची विक्रम बातमी पाहिजे असेल तर आपल्या बोलली ते पुष्प वाचन करत If you want, if you go through that book thoroughly,
You will get every piece of information, every bit of news about yourself entirely through the book. After reading the book, just keep quiet. आले पण इकडे येऊन गेलो खूप झालो माझ्या मदत करू शकतो भेटायला गेलो भेटे का तर पाठ करूया काय असंही बुक असतं आणून काढणारे त्याला ते भेटते त्यांचे श्रद्धा नंतर नक्की काय माझ्या कच्चे लागले म्हणजे असेल ना म्हणलं He said, those aspirants who are digging deep in search of truth, they will automatically get the opportunity to get acquaintance of the truth. It's not that I don't say that you should follow me, but the opportunities will come their way. Hey, Dr. Payne. लक्षात आता माझी ओळख नाही काय नाही भाषा नाही हल्लीच्या काळाला योग्य उपयोग बरं पडतं मला देखील बरोबर लहानपणापासून इंग्लिशची सवय एवढी आहे की ते फारच मला आवडतं अतिशय आवडतं वाजायला वाचन असं नाही करायचं काय वाटतं वाचन नुसतं नाही काय करावं असं वाटतं जब मी बराच वाटतं करा जास्त म्हणजे आपण केली आहे का तुम्ही तास 2 तास किती वेळ करतो रोज सकाळी करतो संध्याकाळी करतो किती वेळ एक अर्धा तास अर्धा पाऊण तास पण त्याच्याने काय काहीतरी तुम्हाला बरं वाटण्यासारखं गुन्ह्यासारखं काय वाटतं बरं वाटतं तुमच्याबद्दल तुम्हाला कळकळीचं प्रेम आहे ना स्वतःमध्ये तुम्हाला कळकळीचे प्रेम आहे ना कळकळ म्हणून आहे थोडंच आहे थोडंसं आपल्या जन्म गुलाम करून करावी लागते कोणासाठी आपल्या कळकळीच्या प्रेमासाठी नाही का स्वतःचं प्रेम जर नसेल आपल्याला तर आपण कशाला वावरणार त्याला एक त्या हसबंड आल्यापासून घरी ऑपरेशनच्या नंतर ते ऐकूनच त्याला कंटाळा आला म्हणजे मी बोलतोय घरात त्यामुळे ते कंटाळले ते आपल्या घरी जातात म्हणजे म्हणतात असं ऐकायला लागायचं नाही तुम्हाला तुम्ही कळता ह्याचा कंटाळा नाही ना तुम्हाला तो नाही बोलतो ते तेवढ्याच बोलतो आपल्याला ही लाल कहाणी कशी तशी बदली लावा आपल्याला आपली लाल कहाणी कशी आणि आपल्याला आपला अनुभव आपला सत्याने असू शकतो का त्याबद्दल बोलतो स्वतःच्या आत्म्यावर स्वतःची सत्ता काय पण ते अंतर्यामी बाहेरच्या जीवनचं औषधी अन्नाने औषधीवर अवलंबून कायम जीवन म्हणजे आपण वापरतो त्या अन्नाने औषधीवर अवलंबून आहे की नाही आता अंतर्यामीचं जीवन हे त्या जीवनावर आपला हक्क आणि सत्ता आहे काय कायम जीवन म्हणलं पण अन्न आणि पाणी औषध याच्यावर विचारणा वाजवी आहे की गैर वाजवी आहे विचारणा आमची वाजवी आहे की गैर वाजवी आहे घरदार बायका बोल आम्हाला कशासाठी आत्मप्रेमासाठी
आत्मप्रेमाची संभावना करण्याकरता. संभावना करायचं बरोबर आहे. काय आधी काय केलं आणि आधी काय करता येईल मला? आपण असलं तर ते प्रेम आहे त्याची संपादनी करतो. या पलीकडे काय करतो आहे? आणि ती सुद्धा मुदतीवर अवलंबून. ठीक आहे का? हंगाम हंगामाला वय म्हणतात आयुष्य म्हणतात. जागे होतो झोपतो आणि दादारांचे व्यवहार करतो आपल्या प्रेमासाठी. आता जागे होणे आणि झोपणे हा गुण कायमध्ये कशाचा आहे? हा गुण कायमध्ये असेल नाही का? तू बाहेर आहे काहीच्या बाहेर. पण जागे होणे झोपणे आणि दोन असणे म्हणजे आपण असल्याचे कळते. चार झोप नव्हते आपण असल्याचे कळत होते का? आम्ही झोप झोपे करतो अनेक प्रकारचे. एकच प्रकारचे नाही. कशाला जपायचे? आपल्याला आपण कळते ते चालू ठेवायचे आणि हयात ठेवायचे. ही जपलं ना. गुरुबंध म्हणून आम्हाला जो आहे तो कशाचा आहे? आपल्याला आपण करतो याचे बंध नाही का? काय जगत नाही. उद्धट विचार कधीतरी कोणतरी सोडवतात का आपल्याकरता? हे विचार उद्धट आहेत की नाही? काहीतरी उद्धट बोलतोय कसं आहेत की नाही? ते वाजले आहेत. आम्ही ते येणाऱ्या लोकांशी बोलतो त्याचं हेच महाकारण आहे. कर्मधर्मांना लोकांना काय सांगत नाही. त्या कर्मधर्म काय लबाडी कशी करायची, काय कसं करायचं पारंगत आहेत प्रत्येक माणूस. तुमच्या असलेल्या चांगल्या किंवा ओळखीचा संवाद तुम्हाला किती वेळ असू शकेल? किती मिळू शकतो? तो मिळणार नाही तरी पक्का जाणता. त्याला तुम्ही मृत्यूभय मानता. आणि ज्ञानागुण काळेमध्ये आहे ते कशाच गुण आहे? रागुण ज्ञानागुण. आपण असले ती याद, आपण असले शुद्धी, आपण असले तो प्रेम. असं काय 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 आहे की त्याचा हा गुण? Maharaj is discussing the same point of view. What is that in the body? What is that wonderful thing in the body on which everything is so when you feel that you are, when you are in the waking state and the deep sleep state, all these states also you enjoy. What is this? It is due to what? What particular factor in you? All this is due to. It must be in the body only, isn't it? It cannot be outside the body because you experience the consciousness only in the body, not outside the body. विलक्षण गोष्ट आहे. आपल्या मायेमध्ये आपण असल्याची खबर, आपण त्याची बातमी, आपल्याबद्दल आपलं प्रेम, वाघ आणि झोप, त्यानंतर सगळ्या गोष्टी कोणत्या घडतात? अन्नाच्या संचयाने संचय रूप झालेली
अन्न नावाची सामग्री आपले रूप आपला देव म्हणून आपले रूप मानले जाते आहे. ते खाल्लेले अन्न त्या रसाचा संचय, सत्वाचा संचय नव्हे काय. It's very wonderful to see that this news that I am, it appears in this body only. Then in the consciousness appears the sleep, the waking state, deep sleep, whatever it may be. And then the subsequent experiences what it gains. But this all appears in the consciousness which is in the body. And is not the body, the food from the consciousness. You are identifying yourself with the body. But the consciousness depends on the food as the body is the food. And is it the body who is the result of the essence of the food, whatever you eat? Is it not true? कायमध्ये कुठे कशामध्ये अटकलेला आहे, थांबलेला आहे. पाय म्हणजे चरण, चरण म्हणजे हालचा. पाय म्हणजे चरण, चरण म्हणजे हालचा. कायमध्ये कशाने तो पाय गुंतलेला आहे. So here again playing the fun of the word pie, so where are you rooted actually? The conscious space is rooted there, in the body. Because the Charan, he calls it as Hansal, that is the movement. Where is this movement? Movement is restricted there, in the body. In the body depends on the food. So in the food value, the essence of the food, everything depends now. पायामध्ये गुंतलेला आपण आपला पाय म्हणजे चरण. चरण म्हणजे आपण असल्याची जाणीव देणारा जाणीव गुण ज्ञान. That is the attribute which gives you the information that you are, that I am. That particular attribute to say, that is already involved in that. In the food value of the body as the food for the consciousness. तुमच्या भक्ती धर्मामध्ये, ज्ञान व्यवसायामध्ये काय तुम्ही काय पडले म्हणजे अनेक लोकांमध्ये जाण्यावर ते कसं जावं, काय करावं, त्याच्याकरता काय करावं, काय करावं हे जवळ चाललेलं आहे. आजपर्यंत आहेत. आता कोणाची ते कमी होती, आजपर्यंत होत नव्हते. त्यांच्या अनुभवाप्रमाणे ते घडतही होते. असे जुनी पुराणे सांगतो. आपण ते खरे मानतो, परंतु सांगतो आपल्याला आपण असल्याचे जे कळते आहे ते काय कुठे कळतंय, काय कशाची आहे म्हणून बघावं तर अन्नाचा संचय आहे. अन्नाच्या संचयाला आकृती आले आहे तेच आपण माणूस. पण कोणती काय आली शरीर तर कायामध्ये अटकलेला पाय म्हणजे चरण. सांगता सांगत नाही, धरता धरता येत नाही, सांगता टाकू येत नाही, पण कायच आहे. आणि काय म्हणजे अगदी उघड अन्न आहे. दुसऱ्याची काय आमचं अन्न आहे, कोंबडी, बकरी, आमचं समज मासे, त्याच्यात एक प्राणाची जीव आहे. आमचे काय असं बा विचारपणे खुशाल खातात, चावडी चापडी होते. तुमची काया खातात त्याला आम्हाला खातात. काया खाल्ली म्हणजे आम्हाला खाल्लं. बरोबर आहे का? This experience of this consciousness comes only through the body. And when I start looking at the body is nothing but the sense of the food. I don't get anything there except the sense of the food. So how does this consciousness the movement is restricted in this body? Have you ever thought of that? Then all the movement, because the sense of this I am appears only in the body, not anywhere else. हे शास्त्राप्रमाणे आमचे कुठे जाणं आहे, वैकुंठाला करायचं आहे, तिकडे कुठे जाणं आहे ऐकलं त्याप्रमाणे मागे करतोय आपला कल्पना. ते ठीक आहे, पुढच्या गोष्टी आहे. पण सांगणं कायच असताना आपली ओळख आपल्याला काय आहे आणि ही ओळख कशात निर्माण झाली आहे. आपण असल्याची ओळख म्हणजे जाणीव काय कशात निर्माण झालेली आहे. आता कोणीतरी शोध घेतो का?
Scriptures have said so many things about what happens. So if you go, you do japa, you do tapas, you do something, what happens after that? So many things have been said. Let us not talk about it at the moment you say. At the moment you say having thought of consciousness, it appears into the same thing, the information I am. I am, where does it appear? Where does it come? How it is formed? How it is really actually created? Have you ever thought of that? Why bother about what happens after doing tapas and after anything happens? I'm not worried about this question. Question. I pick up there because it's convenient. कुठं नसताना काय अवलंबून असताना आपण असल्याचं बातमी सुद्धा लावते खरं ना. Isn't it really serious? You did not know anything about the body, that you don't have information that you are. The consciousness was not there. If you don't know the body, if you are not aware of the body, then you are not aware of the consciousness also. Put that question. When the body was not there, you had no consciousness. When the body was not there, I was not connected. That's what he's saying. He's confirming only that. That's all. When the body is not there. बॉडी कशाला म्हणतात